Por lo menos una decena de vehículos particulares y del transporte público se vieron afectados debido a la intensa lluvia que cayó en la región de Los Tuxtlas. Esto en el tramo de la carretera federal 180 Matamoros-Puerto Juárez, comprendido entre Catemaco y San Andrés Tuxtla. Las fuertes corrientes arrastraron lodo y piedras, provocando que el tráfico fuera lento. Las autoridades de Protección Civil reportan saldo blanco. Con imágenes de Carlos Lara, Jesús Córdoba, Al Día Noticias.